Jadi amang baru adang titipan. Jadi damang mama kataho. Leko si Raymond dohon itu Ma Raymond nyo kiriman ni Opung Devi Omak Sao sikap ni ulus manana dia makai dia senakang mau si Saur nyo sian cuma sanak anaknya kangmu si Indri siaju sa takas beto. Jadi las marham itu dah. Oh lo bapak, oh lo bapak. Jadi sama lima Raja Namang Boru ada orang so ditutup hamil doh manugu berenami maladong dapat sudah Raja Namang Boru dari doh. Tapi ma jala horas raja nami. Mau lihat ma dirajai seluruhna tulang nami do opung nami. Raja nami asasa saluhukna pasu-pasu sena siat debata merhite hutang yang muna saluhukna tulang nami hula-hula nami asa dibuat kami dibuat beremunau dohok berumon tu bagas netongana jabu nami tulang asa si monang-monang ma tulang baik kamu ma nalaho panoguon ni berumon dohot beremona kok tu bagas ni tongani bagas nami tulang masih pasaton nami nang di paradi hami ingana dison sidok do tema raja nami. Jadi bola tema Raja Namang Boru ada orang suatu hamil ala takas dulu kaning dinewin nami holok nami tu beren nami tibet kamu nado marbunga-bunga tangan nami di sialani Raja Namang Boru asiruhana mata debata bagok matong nama halto na tubuh nurubian horos pahami nak nama calo dia kaholong munai na tuhami ka hula-hula mo asiruhana mata debata berbakat dari kamu singkat di nama kalian jadi Zolo Mahida dia kapan hari di paparan dia pung dari hutan Zolo pajang-jong kamu jadi di bere di damang si Raymond do iburu di damang burukku ibotokku di son rotulang lapatan nyon ulus unang lupa oloi si pasingon agak kaki pasu-pasui ima ingat tamu jadi asasa betul solo ditunggu tu bukan di garas las toho ma di rodok di bulan lung nabe sipul di ulau nang binah muna jalan di sama tugun nami bere nami asir ho nama terdewata liling ma hitam mangulu jalan horsaras jalan tetong ma di rawo ma tu raja nami jadi amak pada nami di nama dogu bere nami mahabidok baru di damang disor asatung angget dogu nasire di perjanjian na Bajamang setialah sampai akhir SSA baik amang pengkorsi.
Pak Maraja nami Pak. Lihat damang masih dia ini jangan. Oh lo kena. Matu topung.